Hră Yôel, kdrêč 1. Ktuôp bi rai čar. Êlan 1. Klei Yêhôwa blŭ kơ Yôel anak êkei Pêthuel. 2. Hmư̆ bĕ klei anei, Ơ diih phung mduôn, mđing knga bĕ, Ơ jih jang phung dôk hlăm čar. Klei msĕ snei tuôm mâo mơ̆ hlăm ênuk diih, amâodah hlăm ênuk phung aê diih? 3. Yăl dliê klei anei kơ phung anak diih, leh anăn brei phung anak diih yăl dliê klei anei kơ phung anak diñu, leh anăn phung anak diñu kơ ênuk êdei. 4. Ya mnơ̆ng ktuôp drêč lui leh, ktuôp bi phung lu ƀơ̆ng hĕ leh? Ya mnơ̆ng ktuôp bi phung lui leh, ktuôp kdăt ƀơ̆ng hĕ leh? Ya mnơ̆ng ktuôp kdăt lui leh, ktuôp bi rai ƀơ̆ng hĕ leh? 5. Mdih bĕ diih, Ơ phung kreh kpiê ruă, leh anăn hia bĕ. Čŏk hia bĕ, Ơ diih jih jang phung kreh mnăm êa boh kriăk ƀâo, kyuadah êa boh kriăk ƀâo mmih arăng sua mă hĕ leh mơ̆ng ƀăng êgei diih. 6. Kyuadah sa phung găp djuê mnuih hriê leh bi kdơ̆ng hŏng čar kâo. Diñu jhŏng ktang leh anăn arăng amâo dưi yap ôh. Êgei diñu jing msĕ si êgei êmông gu, leh anăn diñu mâo griăng msĕ si sa drei êmông gu ana. 7. Diñu bi rai leh phŭn boh kriăk ƀâo kâo, diñu bi joh hĕ ana boh hra kâo, diñu lôk hĕ leh klĭt digơ̆, leh anăn dlăm ti lăn. Adhan digơ̆ jing kô̆ leh. 8. Čŏk hia bĕ msĕ si sa čô mniê êra hrông hơô klŭng, čŏk hia kyua ung gơ̆ mơ̆ng ênuk hlăk ai. 9. Arăng bi luč hĕ leh mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm mơ̆ng sang Yêhôwa. Phung khua ngă yang, phung mă bruă kơ Yêhôwa kơŭ kyăm. 10. Hma rai leh, lăn kơŭ kyăm, kyuadah mdiê rai leh, êa boh kriăk ƀâo jing leh, amâo lŏ mâo êa boh ôliwơ ôh. 11. Brei klei mĭn diih rŭng răng, Ơ phung kai hma. Čŏk hia bĕ, Ơ phung kiă ana boh kriăk ƀâo, kyuadah mdiê ƀlê leh anăn mdiê ôrgơ, kyuadah amâo srăng mâo yan puôt wiă ôh. 12. Phŭn ana boh kriăk ƀâo dliu, ana boh hra krô, ana boh pom granat, ana boh đung, ana boh pôm, jih jang ana kyâo hlăm hma dliu leh. Phung anak mnuih luč leh klei hơ̆k mơak. 13. Ơ phung khua ngă yang, hơô klŭng leh anăn čŏk hia bĕ. Čŏk hia bĕ, Ơ phung mă bruă ti knưl, mŭt bĕ. Hơô klŭng êjai mlam, Ơ phung mă bruă kơ Aê Diê kâo. Kyuadah amâo lŏ mâo ôh mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn mnơ̆ng myơr mnăm kơ sang Aê Diê diih. 14. Mkra bĕ kơ klei kăm ƀơ̆ng huă. Iêu bĕ arăng kơ klei bi kƀĭn mâo klei mpŭ. Bi kƀĭn bĕ phung mduôn leh anăn jih jang phung dôk hlăm čar kơ sang Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn ur kwưh kơ Yêhôwa. 15. Knap mñai yơh kyua hruê anăn, kyuadah hruê Yêhôwa giăm truh leh. Hruê anăn truh msĕ si sa klei bi rai mơ̆ng Pô Myang Hĭn. 16. Amâo djŏ hĕ arăng mă mđuĕ hĕ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng anăp ală drei, bi luč hĕ klei hơ̆k leh anăn klei mơak mơ̆ng sang Aê Diê drei? 17. Mjeh brŭ hĕ leh ti gŭ klŏ lăn sang pioh mnơ̆ng jing êhŏng hjiê rai leh, kyuadah amâo lŏ mâo mdiê ôh. 18. Hlô mnơ̆ng ur krao êdimi, êmô rŭng răng kyuadah diñu amâo mâo rơ̆k ƀơ̆ng ôh, leh anăn wăt biăp mâo klei knap. 19. Ơ Yêhôwa, kơ ih yơh kâo ur kwưh, kyuadah pui hơr leh kdrăn rơ̆k hlăm dliê, leh anăn êlah pui ƀơ̆ng leh jih jang ana kyâo hlăm hma. 20. Wăt hlô dliê ur krao kơ ih mơh, kyuadah hnoh êa khuôt leh, leh anăn pui ƀơ̆ng leh kdrăn rơ̆k hlăm dliê. Kdrêč 2, êlan 1. Iŭ bĕ ki hlăm ƀuôn Siôn, iŭ ki brei arăng răng ti dlông čư̆ doh jăk kâo. Brei jih jang phung dôk hlăm čar ktư̆ yơ̆ng, kyuadah hruê Yêhôwa dơ̆ng truh, ñu giăm leh. 2. Hruê klei mmăt leh anăn klei ênguôt, hruê mâo knam lu leh anăn klei êbat êpal, msĕ si ang dar găn čư̆, mâo sa phung găp djuê mnuih prŏng leh anăn ktang guôm čư̆. Mơ̆ng đưm đă ka tuôm mâo ôh sa phung msĕ si diñu, kăn srăng lŏ mâo rei êdei kơ diñu hlăm jih jang ênuk. 3. Pui ƀơ̆ng ti anăp diñu, leh anăn pui dôk trơ̆ng ti tluôn diñu. Čar jing msĕ si war djam Êđen êlâo diñu truh, ƀiădah leh diñu đuĕ jing kdrăn tač êhŏng, amâo mâo sa mnơ̆ng tlaih mơ̆ng diñu ôh. 4. Arăng ƀuh diñu jing msĕ si aseh, leh anăn diñu êran msĕ si aseh bi blah. 5. Msĕ si ênai êdeh aseh, diñu kdăt kdưt ti dlông čŏng čư̆, msĕ si ênai êlah pui ƀơ̆ng adrăng, msĕ si sa phung kahan ktang dăp leh kơ klei bi blah. 6. Ti anăp diñu phung ƀuôn sang rŭng răng, jih jang ƀô̆ mta mbliư̆ kñĭ. 7. Diñu êran phă anăp msĕ si phung bi blah, diñu đĭ mnư̆ msĕ si phung kahan, grăp čô êbat ti êlan ñu pô, diñu amâo weh ôh mơ̆ng êlan diñu. 8. Diñu amâo bi ksĭng hdơ̆ng găp diñu ôh, grăp čô êbat hlăm êlan ñu pô, diñu êran găn anôk mâo mnơ̆ng bi blah, arăng amâo dưi kơ̆ng diñu ôh. 9. Diñu ksŭng phă ƀuôn, diñu êran ti dlông mnư̆, diñu đĭ mŭt hlăm sang, diñu mŭt ti ƀăng bhă điêt msĕ si sa čô knĕ. 10. Lăn ala kpư̆ mgei ti anăp diñu. Phung adiê ktư̆ yơ̆ng mơh, yang hruê leh anăn mlan jing mmăt, leh anăn mtŭ amâo lŏ mtrang ôh. 11. Yêhôwa blŭ msĕ si grăm đah ti anăp phung kahan ñu, kyuadah phung kahan ñu lu êdimima. Phung kpă bi sĭt klei ñu mtă jing ktang, kyuadah hruê Yêhôwa jing prŏng leh anăn bi huĭ snăk. Hlei pô dưi tŭ hruê anăn? Klei Yêhôwa pap. Êlan 12. Ƀiădah wăt ară anei, Yêhôwa lač, lŏ wĭt bĕ kơ kâo hŏng jih ai tiê diih, hŏng klei kăm ƀơ̆ng huă, hŏng klei hia, leh anăn klei kơŭ kyăm. 13. Leh anăn hiêk bĕ ai tiê diih, amâo djŏ čhiăm ao diih ôh. Lŏ wĭt bĕ kơ Yêhôwa Aê Diê diih, kyuadah ñu jing pô jăk leh anăn thâo pap, amâo djăl ăl leh anăn bŏ hŏng klei jăk, leh anăn ñu bi mlih klei ñu ngă jhat. 14. Hlei thâo tơdah ñu srăng bi mlih leh anăn pap brei, leh anăn lui sa klei jăk jĭn ti tluôn ñu, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ leh anăn sa mnơ̆ng myơr mnăm kơ Yêhôwa Aê Diê diih. 15. Ayŭ bĕ ki hlăm ƀuôn Siôn, mkra bĕ kơ klei kăm ƀơ̆ng huă, iêu bĕ arăng kơ klei bi kƀĭn mâo klei mpŭ. 16. Bi kƀĭn bĕ phung ƀuôn sang, bi doh jăk bĕ phung bi kƀĭn, bi kƀĭn bĕ phung mduôn, bi kƀĭn bĕ phung hđeh wăt phung anak dôk mam. Brei ung mrâo kbiă mơ̆ng adŭ ñu, leh anăn mô̆ mrâo mơ̆ng adŭ ñu. 17. Brei phung khua ngă yang, phung mă bruă kơ Yêhôwa, čŏk hia plah wah adring hŏng knưl, leh anăn brei diñu lač: Ơ Yêhôwa, hơưi bĕ kơ phung ƀuôn sang ih, đăm brei ngăn dưn ih jing mnơ̆ng hêñ ôh, mnơ̆ng phung găp djuê mnuih djă djik djak. Ya yuôm diñu srăng lač ti krah phung ƀuôn sang: Ti Aê Diê diñu lĕ? 18. Hlăk anăn Yêhôwa mâo klei trih kơ čar ñu pô, leh anăn pap kơ phung ƀuôn sang ñu. 19. Yêhôwa lŏ wĭt lač kơ phung ƀuôn sang ñu: Nĕ anei, kâo mơĭt kơ diih mdiê, êa boh kriăk ƀâo, leh anăn êa boh ôliwơ, leh anăn diih srăng trei. Leh anăn kâo amâo srăng lŏ brei diih jing sa mnơ̆ng hêñ ôh ti krah phung găp djuê mnuih. 20. Kâo srăng bi mđuĕ hĕ phung kahan mdơr kbưi mơ̆ng diih, leh anăn suôt ñu hlăm anôk lăn thu leh anăn kdrăn tač. Phung kahan ti anăp ñu hlăm êa ksĭ ngŏ, phung kahan ti tluôn ñu hlăm êa ksĭ yŭ. Mnâo ƀâo brŭ leh anăn mnâo jhat ñu srăng đung hiu, kyuadah ñu ngă leh bruă yuôm bhăn. 21. Đăm huĭ ôh, Ơ čar, mơak leh anăn hơ̆k bĕ, kyuadah Yêhôwa ngă leh bruă prŏng. 22. Đăm huĭ ôh, Ơ hlô dliê, kyuadah kdrăn rơ̆k ti dliê dơ̆ng mtah leh, kyâo mboh leh, ana boh hra leh anăn phŭn boh kriăk ƀâo mboh ênŭm leh. 23. Mơak bĕ, Ơ phung anak êkei ƀuôn Siôn, leh anăn hơ̆k bĕ hlăm Yêhôwa Aê Diê diih, kyuadah ñu brei leh kơ diih êjan hnưm kyua klei kpă ênô diih. Ñu tuh leh kơ diih êjan lu êbeh, êjan hnưm leh anăn knhal tuč msĕ si êlâo. 24. Anôk prah srăng bŏ hŏng mdiê, leh anăn brŏng srăng bŏ dlai hŏng êa boh kriăk ƀâo leh anăn êa boh ôliwơ. 25. Kâo srăng lŏ bi hnô kơ diih thŭn ktuôp bi phung ƀơ̆ng leh, ktuôp kdăt, ktuôp bi rai, ktuôp drêč, phung kahan kâo lu kâo mơĭt leh ti krah diih. 26. Diih srăng ƀơ̆ng huă êbeh dlai, leh anăn trei, leh anăn diih srăng bi mni kơ anăn Yêhôwa Aê Diê diih, pô ngă leh klei yuôm bhăn kơ diih. Arăng amâo srăng lŏ bi hêñ phung ƀuôn sang kâo ôh. 27. Hlăk anăn diih srăng thâo kâo dôk ti krah phung Israel, leh anăn kâo, Yêhôwa, jing Aê Diê diih, leh anăn amâo lŏ mâo pô mkăn ôh, leh anăn arăng amâo srăng lŏ bi hêñ ôh phung ƀuôn sang kâo. Klei tuh brei Mngăt Myang Aê Diê. Êlan 28. Êdei tinăn kâo srăng tuh Mngăt Myang kâo ti jih jang kđeh. Phung anak êkei leh anăn phung anak mniê diih srăng hưn êlâo, phung êkei mduôn diih srăng êpei, leh anăn phung êkei hlăk ai diih srăng mâo klei bi ƀuh. 29. Hlăm hruê anăn kâo srăng tuh Mngăt Myang kâo wăt ti phung dĭng buăl êkei leh anăn ti phung dĭng buăl mniê. 30. Kâo srăng brei klei bi knăl hlăm adiê leh anăn ti lăn ala, êrah, pui, leh anăn kmeh asăp pui. 31. Yang hruê srăng mbliư̆ jing mmăt, leh anăn mlan jing êrah, êlâo truh hruê prŏng leh anăn bi huĭ mơ̆ng Yêhôwa. 32. Leh anăn klei anei srăng truh: jih jang hlei pô iêu wah lač kơ anăn Yêhôwa srăng tlaih. Kyuadah hlăm čư̆ Siôn leh anăn ƀuôn Yêrusalem srăng mâo phung tlaih leh, tui si Yêhôwa lač leh. Hlăm phung ăt dôk hdĭp ăt srăng mâo phung Yêhôwa iêu. Kdrêč 3. Klei Yêhôwa phat kđi phung găp djuê. Êlan 1. Kyuadah nĕ anei, hlăm ênuk anăn, ti hruê anăn, tơdah kâo srăng lŏ brei klei jăk jĭn kơ phung Yuđa leh anăn ƀuôn Yêrusalem. 2. Kâo srăng bi kƀĭn jih jang găp djuê mnuih leh anăn atăt diñu trŭn nao kơ tlung Yêhôsaphat, tinăn kâo srăng phat kđi diñu kyua phung ƀuôn sang kâo leh anăn ngăn dưn kâo, phung Israel, kyuadah phung anăn bi bra đuĕ leh digơ̆ ti krah phung găp djuê mnuih leh anăn mă bruă leh čar kâo. 3. Diñu bi mđao kơ phung ƀuôn sang kâo leh anăn bi mlih sa čô êkei dam čiăng mâo sa čô mniê knhông, leh anăn čhĭ sa čô mniê êra čiăng mâo êa boh kriăk ƀâo čiăng kơ diñu dưi mnăm. 4. Ya diih jing ti anăp kâo, Ơ ƀuôn Tir leh anăn ƀuôn Sidôn, leh anăn jih jang krĭng čar Philistin? Diih čiăng rŭ ênua kơ kâo mơ̆? Tơdah diih rŭ ênua kơ kâo, kâo srăng bi wĭt klei diih ngă ti dlông boh kŏ diih pô djăl mtam. 5. Kyuadah diih mă leh prăk leh anăn mah kâo, leh anăn djă ba leh ngăn yuôm kâo kơ sang yang diih. 6. Diih čhĭ leh phung ƀuôn sang Yuđa leh anăn ƀuôn Yêrusalem kơ phung Grĕk, suôt digơ̆ kbưi mơ̆ng čar digơ̆ pô. 7. Ƀiădah ară anei kâo srăng mčhur digơ̆ mơ̆ng anôk diih čhĭ digơ̆ leh, leh anăn kâo srăng bi wĭt klei diih ngă ti dlông boh kŏ diih pô. 8. Kâo srăng čhĭ phung anak êkei leh anăn phung anak mniê diih kơ kngan phung anak êkei Yuđa, leh anăn digơ̆ srăng čhĭ phung anăn kơ phung Sabêan, kơ sa găp djuê mnuih kbưi, kyuadah Yêhôwa blŭ leh. 9. Hưn bĕ klei anei ti krah phung găp djuê mnuih, mkra bĕ kơ klei bi blah, mčhur bĕ phung kahan jhŏng ktang, brei jih jang phung thâo bi blah hriê giăm, brei diñu đĭ nao. 10. Tia wăng kai diih mjing kơ đao gưm, leh anăn mniă diih mjing kơ kju, brei pô awăt lač, Kâo jing sa čô ktang. 11. Ruăt bĕ leh anăn hriê bĕ, Ơ jih jang diih phung găp djuê mnuih dôk jŭm dar, bi kƀĭn bĕ diih tinăn. Ơ Yêhôwa, brei phung kahan ih trŭn hriê. 12. Brei phung găp djuê mnuih mčhur diñu pô, leh anăn đĭ hriê kơ tlung Yêhôsaphat. Kyuadah tinăn kâo srăng dôk gŭ čiăng phat kđi jih jang găp djuê mnuih jŭm dar. 13. Mă mniă wiă bĕ, kyuadah mdiê ksă leh; nao juă bĕ, kyuadah anôk djiêt boh kriăk ƀâo bŏ leh, brŏng dlai leh, kyuadah klei ƀai diñu prŏng snăk. 14. Lu lĭn mnuih, lu lĭn mnuih hlăm tlung klei phat kđi, kyuadah hruê Yêhôwa giăm leh hlăm tlung klei phat kđi. 15. Yang hruê leh anăn mlan jing mmăt, leh anăn mtŭ amâo lŏ mtrang mngač ôh. Klei bi mtlaih phung Yuđa. Êlan 16. Leh anăn Yêhôwa srăng gruh mơ̆ng ƀuôn Siôn, leh anăn blŭ msĕ si grăm đah mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem. Phung adiê leh anăn lăn ala ktư̆ mgei, ƀiădah Yêhôwa jing sa anôk kđap kơ phung ƀuôn sang ñu, sa anôk kđông kjăp kơ phung ƀuôn sang Israel. 17. Hlăk anăn diih srăng thâo kâo jing Yêhôwa Aê Diê diih, pô dôk ti Siôn, čư̆ doh jăk kâo. Ƀuôn Yêrusalem srăng jing doh jăk, leh anăn phung tue amâo srăng lŏ mŭt bi blah tinăn ôh. 18. Hlăm hruê anăn êa boh kriăk ƀâo mmih srăng rôč mơ̆ng čư̆, êa ksâo êmô srăng đoh mơ̆ng kbuôn, leh anăn jih jang anôk hnoh êa čar Yuđa srăng mâo êa đoh. Leh anăn sa bĭt akŏ êa srăng ƀlĕ mơ̆ng sang Yêhôwa, leh anăn krih tlung Sitim. 19. Čar Êjip srăng mbliư̆ jing anôk ênguôl. Čar Êđôm srăng jing kdrăn tač rai răk kyua klei ƀai diñu ngă kơ phung anak čô Yuđa, kyuadah diñu tuh leh êrah amâo mâo soh ôh hlăm čar Yuđa. 20. Ƀiădah srăng mâo mnuih dôk nanao hlăm čar Yuđa, leh anăn ƀuôn Yêrusalem hlăm jih jang ênuk. 21. Kâo srăng rŭ ênua kơ êrah digơ̆, êrah anăn kâo amâo tuôm rŭ ênua ôh, kyuadah Yêhôwa dôk hlăm čư̆ Siôn.